Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyanoolu, m baadiŋ West Coast nkoolu, ali niŋ ali baadiŋ maa la Honorable Omar Boni Dabo. Ali ye fanoo ɲiimaa ke kayira la, Ala maŋ sutura la, Ala maŋ deemaa la, Ala maŋ n na duwaalu jaabi la. N lafita miŋ tandi la jaŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, Gambiyanoolu, n si n hakiloo tu politikoo to baake, politikoo, a maŋ ke ɲoo baaniŋo niŋ ɲoo faaniŋo niŋ ɲoo wuluuɲaa saatoo ti. Anduŋ ŋa fata ɲoo la. Moo wo moo la right lemu ka mansa against. Moo wo moo la right lemu ka mansa support. Bankoo la luwaa le ye a fo political party wo political party diyaata moo wo moo ye, wo political party support. Bari miŋ ne ye nendoo niŋ siikoo niŋ problemoo bee dundi n na politikoo kono, Adama Barrow le ye a dundi jaŋ aniŋ a la mansakundaa. A la supportersolu minnu ye a loŋ ko nafaa te i la, wolu mu tiiɲaarilaa dammaa le ti, wolu fanaŋ naata loo i faŋo ye niŋ miŋ diyaamuta i ka wo neŋ. I ka nendoo miŋ ke NPP la ɲiŋ moolu minnu ka, NPP moo kendoolu bi jee le de. Moo kendoolu bi jee baake le faŋ. Bari NPP fanaŋ ye moolu le soto minnu ye a loŋ ko i ye NPP tiiɲaa. Wolu le mu wo moo daaji kontaŋolu ti minnu ye a loŋ ko niŋ moolu diyaamuta i ye ka i jaabi ko wolu maŋ ɲaŋ na ka Adama Barrow fo. Bari ɲolu le maŋ i faŋo loŋ. Adama Barrow bankoo la mansanka, niŋ a moo doŋ ka a diyaa, niŋ Adama faata ko m maŋ ɲaŋ na Adama criticize la, m maŋ ɲaŋ na feŋ fo la mansakundaa ma. Mansakundaa be tiiɲaaroo la. So wo moo kuruŋolu minnu be i kono, fo niŋ moolu ka ɲoo neŋ. Wo moo kiliŋolu niŋ ali ye a jiibee NPP nkoolu kono, wolu le fanaŋ niŋ NPP nkoolu ka ɲoo neŋ koteke. Wo moo kiliŋolu le ka muruŋ koteke ka NPP nkoo doolu attack. Wo moo kiliŋolu le ka muruŋ koteke ka loo Adama Barrow niŋ NPP nkoolu teema, pour i niŋ Adama ka ɲoo je. Ɲiŋ moo siifaa le be NPP kono. I niŋ moolu ka duŋ ɲoo la ne, mais minnu te i la parti ti, ka i neŋ fo i niŋ i ka ɲoo saboo ke. I be NPP fanaŋ kono wo le ɲaama, i ka NPP nkoolu fanaŋ neŋ wo le ɲaama, ka i kooma kuma wo le ɲaama, ka i tiiɲaa wo le ɲaama. Itolu le ye NPP destabilize. Itolu le ye ɲoo saboo dundi NPP. Anduŋ niŋ i ye a jiibee, wolu moo siifaalu minnu bonde kafoo kono, i buka nafaa soto. Bari tiiɲaaroo doroŋ. Tiiɲaaroo doroŋ. Because miŋ ye a tinna n naata issue samba naŋ, kafoo maŋ ɲaŋ na ka loo, i ka i tamu respond team le ti, i ke ka moolu respond mansa ye. Duniyaa kono a te jee. So a maŋ ɲaŋ na loo la faŋ. Miŋ bi jee wo le mu ɲiŋ ti ko m be kafoo ɲiŋ yaamari la. Ali te ali la kafoo janjaŋ, ali a ke kafu doo ti. Kafu maŋ ɲaŋ na loo la i ko i mu respond team le ti. Bankoo la mansakundaa mu bankoo diŋolu bee le taa ti. I ye moo wo moo respond niŋ a ye mansakundaa maa, i ka a tooɲee le. Wallahi i be tooɲeeri baa le la. Because a ka a la naamoo le joo. A ye tooɲaa fo, a ye wuliyaa fo, ite maŋ sembe le soto, i maŋ haaju soto pour ka wo maarii jaabi, sako i niŋ a ye ɲoo saba. So n lafita miŋ tandi la jaŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, ŋa n hakiloo tundu. N lafita n be kuma dantaŋ ne fo la jaŋ, bii n na kacaa bi taa daamiŋ wo le mu, ŋa miŋ fo wo le mu ɲiŋ ti ko, bankoo duniyaa moolu bi taa kaŋ ɲaato le. Bari Gambia be muruŋ kaŋ kooma le. Anduŋ Gambia la muruŋo kooma is very serious. A serious baata le, bii wo le be ke la n na topikoo ti. Bari janniŋ n bi naa la wo to foloo, Lambara Sawo ye ɲininkaaroo le ke. A ko nte be muŋ ne la Brikama Area Council, n ka miŋ ne ke farmersolu ye. Bii n be domandiŋ kacaa la wo to, niŋ ŋa wo kacaa wo koolaa ŋa naa duŋ topikoo ɲiŋ kono. Niŋ n bota wo to, Ibrahima Silla la daaji kontaŋyaa le be fo kaŋ. I ye a loŋ NPP nkoolu, ali ɲanta ali hakiloo tu la baake le. Bankoo diŋolu, saŋo le loota, ali ɲanta ali faŋo jiibee la le. Miŋ ne ye ɲiŋ noo, miŋ ne na ɲiŋ ka waaɲaari. Baawo, ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, jeenoo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, jeenoo mu feŋ muluŋ jawu baa le ti. Bari jeenoo ka sapu a la a maŋ diyaa. Jeenoo ka a fo tentiŋ a maŋ diyaa. I ka i hakiloo tu baake le. Bari saayiŋ NPP ŋa n faŋo jiibee nuŋ baŋ. Miŋ ne na ntolu ka tenkereŋ. Miŋ ne na niŋ n dunta ɲiŋ kono n ka waaɲaari. NPP ɲanta wo le jiibee la. Saayiŋ, woto, Ala le be ntolu police kaŋ kayi nayiboo laabanta pour bankoo diŋolu sawo ye loo ntolu la. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Bari ali ali faŋo jiibee, miŋ ne na Ala ka ali ŋayiboo laabanta, miŋ ne Ala ka ali tenkereŋ, ka ali malundi duniyaa bee teema, anduŋ ite mu makaamatiyoo le ti, Ibrahima Silla. Miŋ ne na Ala ka i laŋ kenema, i ɲanta ɲiŋ bee jiibee la le. Woto, i be looriŋ kuu le kaŋ miŋ niŋ siloo maŋ taa. Wo le mu ali ye bankoo diŋolu le ɲaawali jaŋ. Bankoo diŋ, i ye a loŋ ŋa a fo i ye jaŋ ne, n ko i ye ko Ibrahima, i be dookuwo le ke kaŋ, i be dookuwo miŋ ke kaŋ. I ye i koo dii wo dookuwo la le, ntolu ŋa taa dookuwo miŋ na, n ka i kere faa joo, woto i be haramu domoo le la. I ye a bee ke politikoo ti ɲaamoo kono, i ka i ka politikoo ke Adama Barrow le ye, i be bankoo diŋolu ɲaawali le, i be a fo la Adama be win na jaŋ ne, feŋke be ke la tentiŋ ne, i be kuntuŋ kuntuŋ ne, i ye a bee ke saŋa jansa dendaŋo ti. Ala fele a ye i malundi. Kene baa to. I diŋolu ɲaa be ɲiŋ moyi la, i tuloo be a moyi la. I la musoo be a je la, i be a moyi la. I la wuluulaa niŋ i la family niŋ wuluuɲoolu be a je la, i be a moyi la. I bee be malu la. Jamaa le ye i malundi, ite Ibrahima Silla. So n ɲanta n hakiloo tu la baake le. Ntolu NPP nkoolu. Lambara Sawo ko, nte ka n na diyaamoolu m be a fo la, duusaanoo be teŋ ne, feŋke be teŋ ne. N ko duusaanoo be ɲaadii le, Lambara Sawo? A fo le duusaanoo ko ate be ɲaadii le. Duusaanoo le ye a fo ate be ɲaameŋ. Nte maŋ a fo de. Sombo a senkaŋ kaŋ, ntolu ka senkandiroo le ke. Duusaanoo le ye a fo ate be ɲaameŋ, bari ntolu ka senkandoo. Doo le ye musoo call. A ko a ye ko i ɲanta wuli la le, musoo ko a ye muŋ ne mu. A ko a ye ko Pa Modou be kuu doo le fanaŋ funtindi kaŋ. I ye a loŋ Mandinka kaŋo le mu ɲiŋ ti. Pa Modou be kuu doo le fanaŋ funtindi kaŋ. So a be kuu doo le fanaŋ funtindi kaŋ. A munta ka a ye kuu doo le funtindi. A ka naa kuu doo le fanaŋ funtindi. Language wo le firiŋ. Pa Modou be kuu doo le fanaŋ funtindi kaŋ. So a ye kuu doo le funtindi, bari a ka naa fulanjaŋo le fanaŋ funtindi. A ko a ye, haa, i ɲanta wuli la le, i ye taa claim-oo ke, claim-oo bayiloo, i ye a suuɲaa le, haa, i ye lawyer taa. Musoo ko a ye nte be laariŋ ne, maŋ ke ne, n te lawyer taa la noo. Dou Sanno ko a ye ko nte be lawyer taa la, lawyer taa wo te ite kaŋ. Ɲiŋ be moolu bulu, a record be moolu bulu. So i ko nte be na diyaamoo, n be a fo la ministre be teŋ ne, Dou Sanno be teŋ ne, Sheriffo Sonko be teŋ ne. Yes, i ye miŋ fo, itolu ko a be ɲaameŋ, n be wo le seŋ kaŋ, itolu le ye a fo ko a be ɲaameŋ. Itolu le ye wo fo, ko a be ɲaameŋ. So niŋ i ko a be ɲaameŋ, n kana wo seŋ kaŋ. Wallahi, ali ka n tooɲee le doroŋ. So Lambala Sakho ko n maŋ ɲaŋ na wo le fo la. Anduŋ n be a fo la le. Sheriffo Sonko damaa le ko a ye ko, wandi musoo koolaa ka a fo a ye i diyaata baake le. Niŋ i taata taamoo la n be i konomandi la jee. Fo nte le ŋa wo fo? Nte maŋ wo fo ko, Sheriffo Sonko le ye a fo. So Sheriffo le fanaŋ ko ate be wo ɲaama. Sheriffo ko a be ɲaameŋ, n ka wo le seŋ kaŋ. Lambala Sakho, a maŋ ke ko nte ka i tooɲee le de. Sheriffo ko a be ɲaameŋ, ntolu ka n daa loo ɲolu kaŋ, n ka wo le seŋ kaŋ. I be muntoo le, push it tight. I ye i faŋo muta baake le, i ye a la wo ɲoo wuliyaa. A faŋo muta ɲaadii le? Wandi musoo ye a jene, i ka a fo a ye i faŋo le muta, ite ye wo jene. I ka a fo i ye i faŋo muta, wala a faŋo muta. Ite ye moo miŋ tulu i la musoo nte, i tante. I maŋ kodi bondi jee. Miŋ ye kodoo bondi jee, wo le taa mu. Saayiŋ ite naa ye la, i ye a tulu, i ka a fo a ye i faŋo le muta, a faŋo muta ɲaadii, ite ye jee noo? Wo ɲoo wuliyaa le be keeriŋ. So Lambala Sakho, ɲinnu faŋo le ye i faŋo fo, ntelu maŋ i fo de. I faŋo le ye i faŋo fo. Yoo, musoo miŋ fanaŋ ŋa a kenseŋo je, wo fanaŋ naata funti ka a faŋo fo moolu ye social media ko, ate ye wo ke a kee le. Saayiŋ a maŋ a faŋo waaɲaa de. So Lambala Sakho, wo le fanaŋ ye a faŋo waaɲaa de, anduŋ ɲinnu bee mu NPP-nkoolu le ti, palaasoo le be ɲinnu bee bulu. Wo musoo fanaŋ ko haa, nte ŋa a ke n kee le, a fenketa, m maŋ a loŋ ɲaadii, a maŋ a ke a kee, aniŋ miŋ ye jeenoo ke, wo le ye a funtindi. So a be teŋ ne. Wo fanaŋ ye a naata funti ka a faŋo sembentuyaa. Komiŋ ka a tandi moolu la ko, yes, miŋ funtita social media moo kenseŋo, nte le mu. Hani moolu maŋ a loŋ saayiŋ, moolu ye a loŋ ko ate le mu. Kaatu moo jamaa maŋ a loŋ. Moolu maŋ a loŋ, jamaa loŋ ɲiŋ ti. Moolu ka a fo le kaari le mu. Komiŋ niŋ i ko nte le mu, nte Umar Boni le mu ɲiŋ ti. Moo doolu bi jee kantoo moyi bari i maŋ loŋ. Bari saayiŋ niŋ nte faŋo naata diyaamu, saayiŋ a be soŋ na, moolu be soŋ na le ko saayiŋ nte faŋo le mu ɲiŋ ti. So wo fanaŋ ye a faŋo tandi moolu la. Saayiŋ moo buka ɲinnu fo de, ɲinnu faŋo le ka i faŋo fo. Ŋa taa i ye fenke fanaŋ too fo le, Hamed Bah. Yoo, Hamed Bah fanaŋ faŋo le ye a faŋo fo, moo maŋ a fo de. Hamed Bah le ko, niŋ i ko ate corrupt la, a ka tiɲaaroo niŋ suuɲaaroo le ke. Miŋ ka a dii ate la, wo le mu suŋo ti. Hamed Bah ye wo le fo. Saayiŋ jamaa le ka a dii Hamed Bah la? Adama Barrow. Adama Barrow le ka a dii Hamed Bah la. Because a ka i danku le directly. A buka i danku moo la niŋ a maŋ ke Adama Barrow. So niŋ a ye wo fo, woto a ko Adama le corrupta. Woto niŋ ate la corruption, moolu maŋ ɲaŋ na ka wo fo. Hamed Bah be wo le fo kaŋ. A naata muruŋ kata ke ko, buŋo miŋ ɲanta loo la, office la buŋo, pour ka jee ke office ti. I si a je mansakundaa ka 4 million dundi daameŋ luwaasoo, so stop. Hamed Bah ko a te ke la, anduŋ a maŋ ke. Fo Hamed Bah niŋ ntolu jamaa le barakata. A ko Minister Sole, moo wo moo ye maŋ Adama la agenda support, i ye a bayi. A loota daa ye Mandinkoolu neŋ jaŋ, a diyaata a ma. So jamaa le ye a faŋo neŋ? Hamed Bah le ka a faŋo neŋ, nte maŋ Hamed Bah neŋ. So ɲiŋ ka ɲinnu miŋ bee fo i ye, itolu faŋo le ka i faŋo fo moolu ye. Moo maŋ a fo de. Ŋa naa, Docteur Samateh. Musoolu funtita jaŋ ne, i ka i kafaa lopitaani. I ko, lopitaanoo operation niŋ a be keriŋ kuraŋ ka faa, i si a je moolu ka faa. Dindiŋolu miŋ ɲanta heat soto la, niŋ i be kandindi kaŋ niŋ heat la, kuraŋo la, kuraŋ ka faa, i si a je wolu fanaŋ faata. Docteur Samateh ko musoolu be wuli la, wolu be politikoo la. I ye a loŋ, nte niŋ ite bee ye a loŋ ko Docteur Samateh le maŋ tooɲaa fo. Bari musoolu ka miŋ fo doroŋ tooɲaa, ko borita lopitaanoo to, kuraŋ ka tu faa la jaŋ ne doroŋ. So niŋ ŋa wo fo le ko m be wuliyaa le fanaŋ na wo la. Saayiŋ Docteur Samateh faŋo le ye a faŋo tandi moolu la ko, ate docteur be miŋ fo kaŋ wo nte tooɲaa ti. Because ntolu bee ŋa a loŋ ko borita lopitaanoo to. Ŋa a loŋ ko kuraŋ ka faa le. Ŋa a loŋ ko moolu ka faa operation dulaa le. Ŋa a loŋ ko niŋ nte faŋo diŋo faata jaŋ, n na deenaanoo. A wuluuta le, i be a heat kaŋ doroŋ kuraŋo faata. N ko docteur, kuraŋo faata, i ye a naata affect la, a ko n ɲe hani. Janniŋ i be a fo la next 30 minutes, dindiŋo baloo be keɲi kaŋ, a be fiŋ kaŋ. Mburoo saba ɲiŋ janniŋ n be futa la n na dindiŋo banta. So, ŋa a witness le. All right. Niŋ Docteur Samateh ko wo maŋ soto, Docteur Samateh le be faniyaa fo la. Ɲinnu be miŋ fo la mu tooɲaa le ti. So, wo le naŋ ko i ko, nte buka moo tooɲee, nte be feŋ wo feŋ fo la, a bee mu tooɲaa le ti. Saayiŋ ŋa taa Adama Barrow faŋo. Adama Barrow, a ko, wo ye kumoo baŋ daameŋ, Adama Barrow ye kumoo baŋ daameŋ, wo le mu, niŋ i be campaign la. I ye a loŋ Adama Barrow faŋo le ye wo fo. I be feŋ wo feŋ fo la moolu ye, i ye a loŋ wo be ke la tooɲaa le ti. I te tara la campaign la, i ka kumoo fo moolu ye miŋ maŋ soto. I te tara la campaign la miŋ ye a loŋ ko a be ke la faniyaa le ti pour moolu kana laa i la. I ye a loŋ moolu te karte fayi la i ye. Saayiŋ moolu be suulariŋ miŋ na, bankoo diŋolu la mindset, i la miiroo mu miŋ ti, ite ye wo loŋ ne, i be wo le fo la i ye ko i be wo le ke la. So, anduŋ wo bee mu tooɲaa le ti. So, Adama Barrow ko niŋ i ye wo tooɲaa fo i neŋo la fo ka baŋ, niŋ i naata i win, i ye wo palaasoo taa, i te wo tooɲaa sabatindi la. Adama Barrow ye wo le fo. Saayiŋ, ali faŋo ye ɲiŋ jiibee ali faŋo fee. I ye a loŋ m bee ŋa ɲiŋ moyi Adama Barrow la. Saayiŋ, nte le ŋa a tooɲee baŋ? NPP-nkoolu, nte le ŋa Adama Barrow tooɲee baŋ? Hani, Adama le ye bankoo diŋolu tooɲee. Bankoo diŋolu miŋ ye a loŋ ko i kartee faa ye kuma kaŋ, kumoo miŋ ye a loŋ ko wo diyaata wolu tuloo ye le, i ye a je ko saayiŋ dunta falindiroo le kono, falindiroo miŋ ye a loŋ ko bankoo be dookuu la, bankoo diŋolu be daha la. Adama naata a ko ate te wo ke la. A ka n neenee le. Niŋ i be campaign la, i be miŋ bee fo la, i te wo ke la niŋ i siita. Adama ye a fo wo le ɲaama, ko a ka n neenee le. Wo le Adama niŋ a la miiroo dammaa le ka taa. Wo le na bankoo la luwaa maŋ a taamandi. Kiliŋ, a niŋ a la miiroo ka taa Operation 3 Years to, na bankoo diŋolu le lansinoo dii la, bankoo la luwaa. Adama Barrow le loota jaŋ ko, ate le ko security ali te a ɲapi kaŋ. A ye luwaa tiɲaa wo to. So, wo le na n ko ali ye ko, saayiŋ a ye miŋ fo, a be wo le ke kaŋ. A ye miŋ fo n ye biriŋ a be campaign la, a ko a maŋ taa la wo ke la niŋ a siita. Bari a ye wo le ke, baawo a ko a be luwaa kantandi la, bari a maŋ luwaa kantandi. A ko i te a ɲapi Operation 3 Years Joɗɗina kaŋ. A ye luwaa tiɲaa wo to. I ye a loŋ a ye luwaa tiɲaa jee. So, a ye Yakumba Jaiteh bayi, a ye luwaa tiɲaa jee. Luwaa naata muruŋ, i ye wo murundi. So, Adama be luwaa tiɲaa dammaa le la. Bankoo diŋolu la naamoo bee be kasaara la. A ye inducement o ke jaŋ ka n na kodoo talaa moolu teema jaŋ. A ye motoolu saŋ jaŋ ko Yaya Jammeh ye motoolu miŋ saŋ, Yaya Jammeh tante, Yaya Jammeh ye bankoo la kodoo le suuɲaa. A ye wo motoolu bee buusi moolu la. Bari Adama faŋo naata muruŋ ka motoolu saŋ ka a dii moolu la. Saayiŋ Adama ye kodoo bondi muntoo le? So wo le na n ko ali ye ko, atolu la moolu, Adama ko a ka sali kabaa le santo. Ite niŋ nte bee ŋa a loŋ ko, kabaa 500 meters, Adama Barrow te sali la noo kabaa santo miŋ mu 50 meters faŋo ti. Sako 100 meters, sako 200 meters, sako 500 meters. Je, Adama be wo sali la noo kabaa santo muŋ? Ite faŋo faŋo ye a loŋ ko wo kumoo maŋ soto. All right, ka safoo ke furee daa kono. Ka moo baaloo teke ka gaadinoo jiiboo. Ka promise dii moolu la i te a ke la. Wo le mu, batu ŋa promise doo fo i ye. A video fele m bulu, a ko, a be Brikama, i ye a loŋ m be n seŋ kaŋ waati waati de. Because seedeyaa kumoolu le miŋ ye a loŋ ko nte be nte ka n faŋo defend wolu le la. Adama loota platform wo le to a ko, 2020 la a be ɲiŋ fo kaŋ ko, i ye Brikama la marse la budget o dundi 2021 budget o le kono. Bari a la sketch plan o bee daa, Gamworks bi naa la i be a dookuu la le. 2020 taata fo a faata, 2021 taata fo a faata, saayiŋ m be 2022 le kono. Adama ye budget o miŋ landi, budget line o mu jaŋ ne ti, moo maŋ a loŋ. Sketch plan o miŋ ye a dadaa, sketch plan o le. World Bank miŋ ɲanta naa la a jiibee la, sorry, Gamworks le. So a maŋ ke kuu ti miŋ sotota. Woto saayiŋ, ntolu buka ɲinnu tooɲee, miŋ mu ɲinnu daajikoo ti, n ka wo le fo. Miŋ mu i daajikoo ti, m be wo le fo ko i ma. So n lafita NPP nkoolu ye ɲiŋ loŋ. Ko, ŋa ɲiŋ miŋ bee fo ali ye, niŋ ɲiŋ ne mu NPP daajikoo ti, woto NPP nkoolu, moo kendoo miŋ bee be jee, ali bo jee. Baluwo faŋo la koleyaa dammaa dammaa ɲanta a tinna moolu ye i koo dii Adama Barrow la. Politikoo maŋ naa ɲoo bayindoo niŋ ɲoo faaniŋo la, aniŋ ka bula bo ɲoo kaŋ. Ŋa a fo ali ye ko, politikoo naata banku dookuwo dammaa le la. Niŋ ntolu bee ŋa a je ko bankoo maŋ tara ka dookuu. Anduŋ ɲaatonkoolu miŋ be jee, tuluŋo niŋ faniyaa fo dammaa le la. Ɲaatonkoolu miŋ be jee, a bee ke jeenoo niŋ kodi suuɲaa dammaa le ti. Corruption niŋ embezzlement o. Woto ntolu minnu mu banku diŋolu ti, ntolu minnu be noo kaŋ ka n na naamoo joo, aduŋ ntolu sulata wo naamoo ye dookuwo miŋ ke, a buka a ke. Bari n ka a je wo naamoo be jeenoo dammaa le conduct kaŋ. Woto ntolu banku diŋolu le ɲanta n je la, ŋa bondi Adama Barrow niŋ mansakundaa noo kaŋ, ŋa mansakundaa kutoo londi miŋ be bankoo diŋolu nafaa la. Ŋa mansakundaa kutoo londi, miŋ be bankoo diŋolu nafaa la. Baawo ntolu la bankoo la naamoo maŋ nafaa. Ntolu la ɲaatonkoolu ye a bee ke tuluŋo dammaa le ti aniŋ ɲaawalloo. Bii m be temboo miŋ to, n ko ali ye dookuu te keeriŋ mansakundaa kono. Mansakundaa maŋ tara dookuu la. Ali a fo n ye i be daameŋ dookuu kaŋ. M be temboo miŋ to saayiŋ teŋ, dookuu le te keeriŋ fereŋ. Adama ye i la siraa kaŋo londi. Dookuwo bee le loota mansakundaa kono, feŋ te keeriŋ. OICC loŋ n ka miŋ fo ali ye, wo maŋ ke mansakundaa la project de. Bari wo faŋo be looriŋ. Saayiŋ dookuu te keeriŋ. Ali a fo n ye dookuwo miŋ, dookuu te keeriŋ. Mansakundaa departmentolu bee be siriŋ i buloo laa ɲoo kaŋ. So n si dookuwo je noo Gambia kono daameŋ, wo le mu Bensouda le be dookuwo la. Bensouda wo be a kaŋ ne. So bankoo be taama kaŋ teŋ ne. Bankoo ka taa kooma le, a buka taa ɲaato. Bankoo tiɲaata le, a bee be kasaara la. Wo kaŋ koteke bankoo soto faŋo bee be niila la, a bee be waafu la. A bee be dii la moo kenseŋolu la. A bee be dii la luntaŋolu la. Wo le na n ko moolu miŋ ka a fo Adama Barrow mu luntaŋo le ti. Fo tooɲaa tooɲaa luntaŋo loŋ baŋ, m maŋ a loŋ. Baawo i te ke la noo banku diŋo ti. Bankoo lansaaroo, i la siloo bee bo wo bankoo to. Ite maŋ dulaa je wo bankoo koolaa. Bari wo bankoo ite buka a je ko wo bankoo ɲanta taa la ɲaato le. Ite ka wo bankoo la koomataa dammaa le je. Miŋ be wo samba la kooma, ite ka wo dammaa le ke. Mansakee, bankoo miŋ i marata a la, wo la koomataa, miŋ ɲanta ke la a la koomataa ti, ite ka wo dammaa le ke. I ka wo keebaaroo dammaa le ke, i ka wo le fo i neŋo la. Anduŋ i ka wo le baara fanaŋ, i ka wo le ke fanaŋ. Miŋ si a tinna i te taa noo ɲaato ka taa kooma, ite ka loo wo dammaa le kaŋ. Fo tooɲaa tooɲaa luntaŋo loŋ baŋ? Dukala ali m maakoyi minnu ye a loŋ. Because n jaakalita le. Bankoo la feŋolu be tiɲaa la, i be waafu la. Bankoo be kasaara la. Bankoo be taa kooma. Baluwo miŋ mu baluwo ti, i ye m bali a la, m be konkoo niŋ mindoo kono, fuwaaroo be faariŋ kaŋ. N na siloo niŋ kuraŋo niŋ jio te a soto la ɲaama. Feŋo bee be tiɲaariŋ, feŋo bee be kasaarariŋ. Tooɲaa tooɲaa luntaŋo loŋ baŋ? It's a correction. Adama hayi naŋ siiriŋ Mankaman Kunda. A be kuntuŋ kuntuŋ na, a taata a faŋo tandi moolu la. Niŋ dindiŋolu loota siloo kaŋ, i wulita, a ye loo motoo kono, a ye buloo wulindi. Adama Barrow taata wo la fantandiyo to, wo ye mansayaa muta kibirilaŋo le ti. Mansayaa maŋ ke kibirilaŋo ti. Adama ye mansayaa muta kibiroo ti ka kufaŋ ka taa bula motoo kono, a be kuntuŋ kuntuŋ na, moolu be buloo kosu la a ye. Mansayaa maŋ ke wo ti de. Mansayaa mu jihaadoo le ti, i ka bataa le, i ye dookuwo ke. I ye i bula miŋ na, i ye sasi. Mansayaa koleyaata de. Laahidoo i ye wo le taa. Wo laahidoo miŋ i ye a taa, i ɲanta laahidoo timmandi la le. Wo laahidoo timmandoo mu bataa dammaa le ti aniŋ jihaadoo. Bari mansayaa be kuntuŋ kuntuŋ na, i ye a fiili ko nte le be siiraŋ kaŋ, miŋ diyaata n ye m be wo le ke la. Miŋ diyaata moolu ye, niŋ wolu fanaŋ siita, i ka i buloo loo a kaŋ ne. Ite la moolu be kumboo la, baluwo be koleyaariŋ, jaatikendeyaa be koleyaariŋ, samaa ye i la buŋolu boyi, i maŋ laa dulaa soto, feetoo fatoo te i bulu, i be duŋ na, i be funti la. Hani bii mansakundaa maŋ feŋ ke noo, hani bii. Hani sooma mansakundaa maŋ feŋ ke noo. Ali ka ɲiŋ miŋ be je sadaa le loŋ. Moolu le naata sadaalu samba naŋ. Biriŋ i ye wo moyi ko European Union ye 200,000 euro le dii Red Cross la puru i ye moolu maakoyi. N ko ali ye mansakundaa ka feŋ ke la kotoke. Adama wo taata siyo miŋ na jee, ali te feŋ moyi la kotoke. Anduŋ ntolu ka n na naamoo le joo mansakundaa. Wo naamoo ɲanta muru la ntolu kaŋ na ka maakoyi n na buŋolu minnu boyita, n na feŋolu minnu tiɲaata, n na baluwo miŋ tiɲaata, mansayaa ye loo a la. Bari mansa sori i te loo la a la de. Moo miŋ ye a loŋ ko hamentaŋo miŋ ye a loŋ ko seruŋ a 300 le i ka a laa enveloppe kono, seruŋ 300. Dalasi 300 Adama wo le ke enveloppe kono. I ye a bira ɲinaŋ wo se moo maakoyi? I be ka a ye a taata sii Mankamankundaa. Fo Adama Barrow ɲanta taa la sii la Mankamankundaa le? I be buŋo miŋ kono, n na kodoo le ye a loo. A be baluwo miŋ bee domo kaŋ ɲiŋ, ntolu le ka wo baluwo bee dii a la. Minnu be wo baluwo dii ke la, wo miŋ na buŋolu boyita, wo buŋo la naamoo, i ka wo le joo, aniŋ i la koridaa la naamoo. Wo le bee tiɲaata, samaa wo le bee tiɲaa. Ite ye wolu fili jee, i taata jeloo la Mankamankundaa niŋ soosi domoo. I ko i ka taa loo kunkoo le kono. Ɲiŋ te moo ɲaawaloo ti? Moo be n ɲaawali la, n ɲaa be a la. Moo be n provoke la, n ɲaa be a la, moo be n provoke la. Ali ko n kana wo fo. Bankoo be tiɲaa la. Bankoo la kodoo bee kasaarata. N be temboo miŋ to saayiŋ, feŋ te mansakundaa bulu. N be temboo miŋ to, mansakundaa, feŋ te wolu bulu. Bari mansakundaa la dookuulaalu, ɲaatonkoolu, feŋo be wolu bulu. Kabiriŋ ministre fo président, feŋo be wolu bulu. Bari mansakundaa faŋo, ntolu la mansakundaa, ntolu la rankiso feŋ te wo to. Wo le ne salary faŋo biriŋ i be a lafaa la, i ye department la kodoo kuntuŋ kuntuŋ. I ka miŋ landi wolu ye jee. Kodi te jee. Saayiŋ i be kodi batoo le la. I ka kodoo, i be yempendiŋ ne, i be kodoo batu kaŋ. Wo le na niŋ ali ye Adama Barrow la diyaamoo korosi. A ko fo 40 million ne ɲanta naa la baŋ, aniŋ 70 million December. US dollars. A ko ate be drain aid olu dookuu la wo le la. Adama be wo le time kaŋ, i be yempendiŋ, i be wo le batu kaŋ. Ɲiŋ OIC siloo faŋo loota le, a maŋ tara dookuu kaŋ koteke. Moo miŋ ko ate kamfaata le siloo leeta le, bari saayiŋ siloo faŋo loota le. I ye a loŋ saayiŋ ate ko a kamfaata le siloo leeta le, siloo be naa fakaŋ ne, dookuwo be naa fakaŋ ne. Bari saayiŋ a loota le faŋo. A te feŋ fo la jee. Hani Kalili Wage miŋ, sorry, hani Gaye Company. Hadim Gaye miŋ ye Banjul dookuu, a la company. Moolu ka miŋ bee fo ko a ye kodoo joo, a ye moolu la kodoo joo, a ye Banjul tiɲaa le. Ali te hani dala so a te a joo la. Because miŋ ɲanta a fo la a ye a joo, wo le mu President Adama Barrow ti. Wo maŋ taa diyaamu la Gaye Company ye. Itolu le ye a loŋ, diiloo miŋ taamandi jee. Hani feŋ a te a fo la a ye. Wo te hani dala so joo la. Ɲiŋ bankoo, a be faliŋ na le. Niŋ a falinta, bankoo diŋolu le, ate ye miŋ ke Yaya Jammeh la. Ka Yaya Jammeh la koridaalu niŋ a la motoolu bee taa a bulu. Ntolu maŋ a loŋ wo dunta daameŋ. Bankoo diŋolu be deeriŋ. Bankoo diŋolu la naafuloo be kasaara la, m be deeriŋ, tiɲaaroo kumaasita wo le to. N fanaŋ be wo le ke la Adama Barrow la. Niŋ a bota jee, i ye n na naafuloo bee bondi. Baawo itolu ye biliyoŋolu le suuɲaa, biliyoŋolu. I ye a dundi daameŋ, i ye a bee bondi. I bee be fuwaariyaa la jaŋ kiliŋ kiliŋ. Adama Barrow taata wandi kunkoo le to. Adama taata bankoo diŋolu ɲaawali le. Adama taata bankoo diŋolu provoke le. Adama taata a tandi bankoo diŋolu la le ko, m be ɲiŋ ke la, ali te kuu noo la jee. Wo le na hadamadiŋo ɲanta hakiloo niŋ miiroo soto la le, miŋ ye a loŋ ko a jamfata baake. Ko miŋ be ɲiŋ miŋ ke kaŋ, m maŋ ɲaŋ na ka wo ke, n ɲanta ɲiŋ ne ke miŋ beteyaata. Hadamadiŋo ɲanta wo bo la ɲoo to le. Bari Adama maŋ wo bo ɲoo to de. Adama Barrow taata kunkoo miŋ to, provocation, ɲaawaloo le mu. Adama, bii n ɲanta Adama je la bankoo la kunkoo le to, komi ko Jahal Pa Sarr, Gambia mansakundaa ye maanoo le ke jee ka moolu joo i be dookuu kaŋ. Tili kandoo niŋ samaa. Adama Barrow taata wo sene kunkoo le to. Bankoo la sene kunkoo. Puru ka a jiibee, m be n na sustainability of food la karoo la, baluwo la karoo la. M be a sustain la ɲaadii le? M be baluwo ke la ɲaadii le ŋa a londi? Mansakundaa wulita wo le la, komi UDP ye miŋ fo i ko, niŋ i ye bankoo taa, janniŋ sanji 10, bankoo be a faŋo daaɲini la bankoo senefeŋo la. I ye a loŋ UDP ye wo le fo. Ok, bii n ɲanta a je la le ko, Adama be looriŋ Gambia la kunkoo kono, Gambia mansakundaa la kunkoo. Maanoolu be moo la, kacoolu be boyi la, i be kacoolu bayi la, maanoo doolu be moo la, i be doolu tutu la. N ɲanta Adama Barrow je la wo le la bii. Bari Adama taata wandi kunkoo le to. A ɲoŋ ɲaawaloo te keeriŋ. Adama taata kunkoo miŋ to, Adama ye wo moolu le bali jambandoo la. A ka jambandoo waa fo wo senelaalu ye 1100 dalasi 15. Wo nte ɲaawaloo ti? I ko i ka taa wolu la kunkoo jiibee. I ka taa muŋ kunkoo le jiibee? Dalasi 2115. I ye jambandoo waa fo i ye wo le. I be jambandoo saŋ na fanaŋ, kodoo naata dalasi miliyoŋ 14, 40 million US dollars. Dollar le mu, 40 million US dollars. Miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a faliŋ Gambia kodoo la, a be samba la 2.1 billion. Wo naata pour senelaalu free, World Bank le naata a samba free, ŋa ɲiŋ fo ali ye, m be a senkaŋ na waati wo waati. M be a workshop dulaa le. A sensitization meeting o, m be jee le, i ye n invite le, m be jee le. Kodoo miŋ naata, a ɲanta dii la senelaalu le, i maŋ a dii i la, a be i bulu. Senelaalu be turoo saŋ na, senelaalu be moolu la masiŋolu luwaasi la i bulu, senelaalu be jambandoo saŋ na 2115, senelaalu be miŋ soto la wo to i maŋ a loŋ, i maŋ feŋ dii i la, i maŋ i maakoyi i la kodoo be i bulu, i ye a muta i bulu, i maŋ jambandoo dii i la free, i ye a bondi wo kodoo to. I maŋ sene jooraŋo see, i maŋ turoo dii i la, i ka i taa wo sene feŋolu le jiibee, moolu be miŋ sene kaŋ. Wo nte ɲaawaliloo ti? Bankoo diŋolu, wo nte ɲaawaliloo ti baŋ? Wo mu ɲaawaliloo le ti. Wo mu ɲaawaliloo le ti. Ɲaawaliloo le mu. Saayiŋ, niŋ i ye a jiibee koteke, i ye Banjul bee ke business center ti. Business center in a sense that ko, Banjul layiŋ baa dendeŋolu, i be a bee waafu kaŋ. I be a bee waafu kaŋ. I ye doolu waafu Essentiel compagnie le yaa, i ye doolu waafu private moolu yaa, ɲiŋ sila dendeŋo la tenteŋ, miŋ be a layiŋ dendeŋo la. Banjul be flood la le. Niŋ jiyo maŋ taa dulaa soto, a be flood la le. Baawo niŋ i ye dulaa waafu moo ye, a be jee concrete la le. A be a wulindi la le. Saayiŋ jiyo te tambi dulaa soto la. Comme moolu be miŋ fo kaŋ. Kari la buŋo le ye a tinna n na jamboyita. Kari la fensoo le ye a tinna jamboyita. Banjul fanaŋ be wo le ɲaama. I ye wo dendeŋolu la bee ke buŋolu le ti. Ka a bee taa, ka a luwaasi, ka a waafu moolu yaa. So, itolu le ye a saabu ke. Airport la kuwo ŋa a fo jaŋ ne ko, airport, i ka miŋ fo ko, i la pipe le kotoota, wo le na jee floodta. Pipe le kotoota, jee floodta. Fo atolu maŋ a loŋ, fo bii la ali ye a loŋ ko pipe le kotoota? Bii la ali ye wo loŋ? Bii ali maŋ a loŋ ko pipe le kotoota le di? Pipe kotoota juuna le. Kaatu i ko kabiriŋ airport a faŋo loŋ, wo pipe kiliŋo le be jee. Miŋ na ali maŋ a fo i ye a faliŋ. Mansakundaa be a la barakantaŋ yaa la, i be moolu la naafuloo tiɲaa la. I be kontarakoo dii la moo la miŋ niŋ siloo maŋ taa. Ali be moolu la kodoo taa la, ali be a tebee tiɲaa la. Ali ka a fo moolu ye ko haa, a duŋ ne la a funtita jaŋ, tooɲaa te saata la. Adama Haye naŋ taata siyaa kaŋo la. Ali a fo n ye. Ŋa Adama Barrow je kunuŋ, a taata kunkoo le to. Kunkoo to. M maŋ a loŋ a taata musu miŋ na kunkoo to, fantiŋo be a bulu. Yoo, a la musoo miŋ be a bala, m maŋ a loŋ wo ye muŋ paree siifaa le ke. N ko nte faŋo maŋ a loŋ ko a la musoo le, nte ŋa a muta ko a niŋ musu doo le be siloo kaŋ, bari i ye a loŋ ko a la musoo le, bari wo ye paree siifaa miŋ ke faŋo, i se wo question faŋo se ɲininkaa noo wo to le. M maŋ a miira a kuninta baake. No, m maŋ a miira a kuninta baake. All right. Niŋ i ye a jiibee Adama ka a taata kunkoo le to. Kaatu muŋ ne mu, i ye Ousainou Darboe le je a taata a la kunkoo to, so Adama Barrow fanaŋ ka a taata a la kunkoo le to. Adama Barrow ye Bensouda le je, a taata victimoolu jiibee jiyo kono, a niŋ a la moolu be dookuwo le ka moolu maakoyi, i be kana la noo, you know, flood la ɲaadii le. Adama Barrow ye wo le je, Adama ye a la ministre kii, wo maŋ naa, ka a la vice president kii, wo maŋ naa, Adama faŋo taata boyi jiyo kono. Sirifo Sonko fanaŋ ye wo je, wo fanaŋ taata a faŋo nondi jiyo kono, kaatu wo taata a faŋo le nondi. Yoo, kunuŋ fanaŋ, fo kunuŋ ko, ŋa Adama Barrow fanaŋ je a taata kunkoo to. Adama la kunkoo nte de. Adama a taata moo le jiibee kunkoo to, a ye fantiŋo muta. Bari Adama la kunkoo nte de. Adama maŋ kunku bondi. Yoo, saayiŋ niŋ i ye ɲiŋ moo fuloo jiibee, i ye a compare. Ousainou Darboe la kunkoo le ɲiŋ ti, a ye tiyoo le fii pour ɲimitaa. Wo mu political leader le ti. A ka a la kunkoo tu doobaalu le bulu, doobaalu minnu ye a loŋ ko i maŋ dulaa soto i be a sene la. Ousainou na ɲiŋ kankaŋo miŋ bee be saatee le to, moolu le ka taa ka i sene. I ka baluu jee, Ousainou Darboe ye i bulu, i ka baluu jee, ka i la baluwo ɲini jee. Yoo, ɲinaŋ, a ye n koolaa ko, a lafita a la tiyoo le ke la a la seerekundandiŋ kankaŋo to. N ko a ye, ok. So ntolu resta ka taa ka kankulaaroo ke ko, minnu ka jaŋ sene, Dukara Ousainou Darboe ko ali se yamfa a ye, ɲinaŋ a be a sene la, a be tiyoo le ke la jee. So miŋ ka jee sene, aniŋ menti niŋ biskiitoolu niŋ daasaamoo naata, a ko n fanaŋ ŋa ɲiŋ dii ali la, nte le ka jaŋ sene niŋ n na dimbaalu, bari ɲinaŋ nte fanaŋ yamfata. A niŋ a bee ye jee fita. Ousainou ye tiyoo ke jee pour a la ɲimitaa, anduŋ nte ŋa a loŋ ko wo tiyoo niŋ a moota daa wo daa. Niŋ i ye a je Ousainou Darboe ye feŋ soto jee, woto moolu be tara la jee ka a kantaŋ ko hani i ye a bee cika a te feŋ fo la jee. Parce que a ye ɲiŋ ne fo n ye ko niŋ ali ye a tara i ye jee sene, ali a tu a maarii bulu. Bari saayiŋ Adama Barrow, ali a jiibee, i be security le ke la kaŋ, i ko niŋ miŋ be UDP, walla niŋ miŋ ka UDP support i be a bayi la le. Bari ite maŋ wo security le nafaa feŋ na. Security le suulata miŋ na i maŋ feŋ ke. Security must be empowered. Then niŋ i be security le ke la politikoo la, you must empower them first. I la ɲantoo miŋ ti londoo ke suulata miŋ na a dii i la. Bari no, moto faŋo te i bulu. Moto te i bulu, i be taa mini, i ka a dii n na security le je ka taa mani siŋolu le la. Salary maŋ beteyaa. Miŋ na police te noo la siloo ke kodoo muta moolu bulu. I boloo le mu. Nte buka wolu condemn, nte buka wo condemn faŋ. A tondi le, traffic officers minnu ka loo ka kodoo muta driver bulu ka a fo i ye tambi. Nte buka wo condemn. Wolu ɲanta ka wo le ke. I ye a loŋ Europe ɲaa maŋ maa wo la. Baawo i la salary ye sii, i la allowance ye sii, i suulata miŋ na i ka a soto. Bari jaŋ mansakundaa ka loo ka a fo moolu ye n te ali joo la, n te ali allowance dii la ali la. Wo maarii se corrupt la palaasoo to. A diiɲaa be i la boss la, a be corrupt kaŋ. I niŋ a be i la boss la, i ye miliyoŋo dii a la, a be humasoolu bondi la. Hani a buka woori dookuwo la faŋo fereŋ. I la bosoolu buka woori dookuwo faŋo la, wolu buka keyaa wo la. Wolu ka i ɲaa kaasi le. Wolu niŋ i ye a je i diyaamuta i la jiniyo ye, a loŋ ko i ye order le taa from President Adama Barrow, ka a fo i ye suulata ɲiŋ na, fo i ye wo ke, i ye naa diyaamu, i ye a fo moolu ye ko i ye a fo. Wolu na security, niŋ ali ye a jiibee, desperate le. Security desperate le. They are automatically desperated. Ali i jiibee i ka maa ɲaameŋ. Ali i jiibee saatee kono i ka maa ɲaameŋ. Ali i jiibee niŋ i be kacaa la i ka kacaa ɲaameŋ. Kabiriŋ police bundaa to, fo army, fo immigration, i bee desperate le. Security bee le confuse, i bee desperate, i maŋ a loŋ i be miŋ ke la. Because muŋ ne mu, Adama ye divide and rule le, a seeta a ye confuse. A seeta a ye confuse. A balanta ɲiŋ na ko, a ye security le, a ye miŋ dundi jee. A ye fatamfanso baa le dundi jee. Fatamfansoo. A ye fatamfansoo le miŋ ye a loŋ ko, wolu te ɲoo moyi la noo, they cannot stick together. A start kabiriŋ santo le. A ye i la ɲaatonkoolu corrupt. Duumankoolu be siiriŋ sembete le, i te decision taa la noo. Saayiŋ i desperate ta. Wala niŋ ali loo siloo kaŋ, ali ye kodoo muta moolu bulu, traffic officers olu. Nte buka wo condemn faŋ. Drug squad olu, i ye diŋolu muta tonkoŋo to. I ye taayi muta i bulu, taayi box, i ye 500 dii i la, 1000 i ye i bula. I ka wo le ke dii. So, i boloo le mu kodi ti jee. Salary maŋ beteyaa. Allowance buka dii. Niŋ i ye i la allowance ɲiniŋ ka, i ye i bayi walla i ye i suspend. Officer ka a la allowance ɲiniŋ ka, i ka a bayi walla suspend. Gambia civil servant doolu ka i la allowance ɲiniŋ ka, i ka i bayi walla suspend. Jee, wo mu bansakundaa siifaa ɲaadii ti? Ite a miira wo la dookuuraalu te corrupt la? Anduŋ moolu ɲaa be a la, biliyoŋolu le ka duŋ mansakundaa, biliyoŋo. Wo biliyoŋolu miŋ bee ka duŋ jee ka taa miŋ? Moolu be dookuwo la, i be bataa la, i maŋ salary kendoo soto. Bari biliyoŋolu be duŋ kaŋ, ɲaa be a la, a be tiɲaa la. Ali ko ŋa n deyiŋ kana fo. Kunuŋ ali a jiibee. Kunuŋ ali a jiibee. Kundaa be miŋ na ke kaŋ, be temboo miŋ to saayiŋ. Ali a fo n ye, i be muntolu dookuu kaŋ? Dookuu te keeriŋ. Dookuu te keeriŋ. Saayiŋ ministeeroolu minnu ka taa dookuwo la, aniŋ dookuulaalu ka taa miŋ ne dookuu. Dookuu te keeriŋ. Ɲiŋ bankoo feŋ ne te taama kaŋ jee, ali a fo n ye muntolu be dookuu kaŋ jee. Ɲiŋ OICC wo maŋ ke mansakundaa la project. Ɲiŋ Organisation of Islamic Conference be ke la banku wo banku to, wolu ka ɲiŋ ne ke. Ka five star hotel loo, ka siloo dookuu. Puru i be bori la daameŋ a ye sooneyaa. Wo mu ɲoo maakoyi baa le ti. Wo mu ɲoo maakoyi ti miŋ ye a loŋ ko a beteyaata baake. Bari niŋ wo kodoo dunta mansakundaa bulu, a te taa. M be temboo miŋ to saayiŋ, mansakundaa maŋ tara feŋ na. Adama ye siri Mankaman Kundaa. Jee, Bensouda be miŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ, Adama Barrow maŋ tara a la. Bensouda jiibee, a ye dookuu jelu le create KMC? M be temboo miŋ to, miŋ start ta. A ye miŋ ke, aniŋ saayiŋ m be temboo miŋ to, a ye jelu le start? Bensouda. A be miŋ bee kaŋ ke kaŋ KMC, Adama maŋ tara ke kaŋ bankoo kaŋ. Because Adama Barrow, mansakundaa maŋ tara dookuu la m be temboo miŋ to. Bari Bensouda jiibee a be miŋ na. N lafita wo ɲaatonka siifaalu la, miŋ ka i miira noo ka dookuwo ke noo. Bensouda taata officer la office to. Officer la office, security officer, miŋ ye a loŋ ko ate le mu wo kampu la commander ti. Bensouda taata jee fo kununkoo be a loŋ baŋ. A ye a kontoŋ a la office to, a ko a ye jamu i la office to, a ko a ye haa, a ko a ye jamu i la office to, a ko a ye haa. Bensouda ko a ye, but this is a big disgrace. Wo loo dulaa faŋo to a la cekoo bondi, a ye 100,000 cekoo dadaa, a ye a dii officer ɲiŋ na, a ko a ye i la office dookuu. 100,000 a fansuŋ kodoo, a ye wo le bondi a fansuŋ kodoo. Adama Barrow be a fansuŋ kodoo 100,000 o dii la jamaa la jaŋ. Adama ka ɲiŋ biliyoŋolu miŋ bee dii, bankoo la naamoo loŋ. Bankoo la naamoo loŋ a bee. Ɲiŋ ne mu ɲaatonkoo ti. Bankoo la chief commander la office o, miŋ marata security bee la wo tundoo to. Wo la office o be kalaŋ kalandiŋ, siiraŋolu niŋ feŋ, i be ka a je ka sii jee. Wo maŋ ke maloo ti. N ko ali ye jaŋ, mansakundaa la department ti jaŋ miŋ ye a loŋ ko mansakundaa ye i buloo duŋ a kono ka a maakoyi puru i ye loo moo fula siŋo la. Ministeeroolu minnu ɲanta i ɲaa kiliŋ na la, i ye a ke i la department olu, wolu ye i ɲaa kaasi wolu la le. Wolu be dendiŋ na ka n na naafuloo suuɲaa doroŋ, ka a suuɲaa doroŋ. Wala n na department olu be doomandiŋ ne, i buka taama. Ɲiŋ mu maloo le ti, minister ka funti ka a fo ko Gamcel ɲanta waafu la le. Kaatu i buka feŋ dundi. Ite mansakundaa to, ite maŋ wo dulaa reform noo. Ka a loo moo fula siŋo la. Department o ka reform le. A ka reform le. M be ɲiŋ ne fo kaŋ, i ko ŋa n deyi, naafikoolu ko ŋa n deyi. Bari ŋa a miira silaŋ de, moo jamaa le ye a kalamuta silaŋ miŋ be keeriŋ de. Woto, diyaamulaalu ye diyaamu. Niŋ i bataata i be i foɲo la. Bari wo maŋ a tinna ntolu maŋ diyaamu ka tooɲaa fo moolu ye. Ɲiŋ ne be keeriŋ bankoo kaŋ. Bankoo be tiɲaariŋ teŋ ne. Gambia ka taa kooma le. A buka taa ɲaato. I ye a loŋ niŋ bankoo ka taa ɲaato, i ka a loŋ ne. Bari Gambia ka taa kooma le. Adama be sii la teka, a be tenkuŋ na. Niŋ Ala maŋ a bondi jee fo i ko saayiŋ 2026 le ka naa. M be 2025 le kono. N ka naa duŋ 26 le kono. Ali si taa Adama jiibee a be mitiŋo miŋ be ke la bankoo kaŋ. I ye a loŋ saayiŋ a be siiriŋ, a maŋ tara mitiŋ na. Bari ko taa 2025 be sii doroŋ, 2025 be sii la doroŋ, Adama be meetingolu commencer la. Janniŋ m be duŋ na 2026 kono. 2026 kono, janniŋ campaign faŋo be commencer la, Adama be meetingo miŋ be ke la 2026 kono, a be lafita meeting 20 sii la le. Ka bankoo la naamoo use ka boriŋ boriŋ doroŋ, ka kodoo dii moolu la. Baawo n te a bondi la noo ɲiŋ to. N maŋ kuu noo jee. Niŋ a tara nuŋ ko bankoo diŋolu funtita i ye kuu noo ɲiŋ to, ɲiŋ inducementoo miŋ i ye a ke, ka kareloo dii moolu la, ka moolu la milioŋolu dii, Musa Dramé niŋ milioŋolu be taa la, ali ka a loŋ yaa. Niŋ bankoo diŋolu protesta a la, ŋa a je ko a maŋ ɲaŋ na ka ke. Biriŋ kiitii bundaa balanta, i maŋ soŋ UDP la kiitiyo kosi la, bankoo diŋolu senta ɲoo la, ŋa a je ko ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ka ke, luwantaŋyaa le mu. Adama Barrow te ɲiŋ siifaa ke la koteke. Bari niŋ i ye a je Adama be continuer kaŋ ka bankoo la naamoo kasaara ka a tiɲaa, bankoo la kuwo a diyaata a ɲaama ka a ke wo le ɲaama, bankoo diŋolu le siita i ɲaa kaasi. Hani next election o, niŋ a ye Adama tara jee, a be the same thing ne ke la. Karera diyo le mu, milioŋolu ye dii, motoolu ye dii, feŋolu ye dii, niŋ a barata a ye i bee buusi la. Saayiŋ, ali ka a loŋ ɲiŋ seefoolu miŋ a ye motoolu dii i la, a ko i ye ko ali taa campaign o la. A motoolu le, i maŋ a buusi la, i ye a bee buusi la le. Député kotoolu minnu ye a loŋ ko i ye motoolu dii i la, kuntuŋ kuntuŋ te jaŋ, i ye i la loojoolu niŋ dulaalu te, i la motoolu le, Adama maŋ a buusi la, a ye a buusi la le. So Adama Barrow le be wo ɲaama. A la interest o doroŋ, a la interest o doroŋ. Ali ko n kana wo fo. Bankoo diŋolu be ŋayiboo kono, i be kasaaroo kono. Bankoo be tiɲaa la. Bankoo soto feŋo bee be luntaŋo le bulu. Bankoo maŋ fo nafaa soto a soto feŋo to. Bankoo diŋolu be ŋayiboo niŋ yankankatoo kono. Fandinkeelu be siiriŋ. Fandinkeelu maŋ empower noo. Fandinkeelu maŋ sembentuyaa noo. Security maŋ empower noo. Security maŋ sembentuyaa noo. Haa? Adama ye ɲiŋ waafuloo commencer damaa, ali ye a loŋ ne. Adama ye Yaya Jammeh la huumasoolu bee waafu le, wo motoolu miŋ Yaya ye i bee decorate. A lafita a la ɲaamee, i ye a dadaa wo le ɲaama, a naata i samba naŋ bankoo kaŋ. Adama Barrow faŋo sonta ko Yaya Jammeh tante bankoo la naamoo, a ye wolu dundi jee. Yaya Jammeh la wo motoolu le, i ye i bee waafu, m maŋ a loŋ a kodoo dunta meŋ. Bankoo be deeriŋ kati i ye i ɲaa kaasi Adama Barrow la. So wo le ye Adama dundi ɲiŋ ɲaa duŋo la banku diŋolu la, a be bankoo la feŋolu bee waafu kaŋ. Ali a fo n ye, atolu miŋ ko n kana Adama Barrow la kumoo fo, atolu miŋ ko n kana masakundaa fo, ali Yaya Jammeh la motoolu fo n ye le. Ali a fo n ye le, i ye i waafu damaa kodoo le, jelu le mu kodoo ti, jelu le dunta, jelu le mu naafuloo ti, i ye a waafu jelu le la? Yaya Jammeh la plane-olu miŋ waafu, i ye i waafu jelu le la? A kodoo dunta muntoo la le? Adama be bankoo la feŋolu dii la rek, banku luntaŋolu la. A be a dii la luntaŋolu la. M be wo fo kaŋ, ali ko n kana a fo. Bankoo mansakundaa be fo la. Mansakundaalu be programoolu ke kaŋ. Mansakundaalu be dookuu bundaalu create kaŋ puru fondinkeelu ye dookuwo ke bankoo kaŋ. Ntolu la mansakundaalu be n na feŋolu waafu kaŋ puru fondinkeelu ye siikuu, i ye ŋayibe, i ye jarabi. Niŋ i ye taa i ye waafu, i ke ka taa i ye waafu, i ye taa nafi kaŋ Johnson o to i ye samba. I be taa le noo kaŋ dolomiŋ dulaalu to. I be taa cakawo noo kaŋ baalu to. Baluwo maŋ soto, baluwo be koleyaariŋ. Wo le ye cakayaa siyandi. Wo le ye taa i waafoo siyandi. Niŋ i taata i ye moo muta siloo kaŋ bakisoo, i ko i ye a niŋ bakisoo le muta, i ye a samba station o to. A la moolu ye 500 dii a la, walla 1000 dii a la, walla 5000 dii a la, ali ye a bula. Bari dorokoo jiita airport jaŋ, a kuwo taata a deeta tek. Kidoo jiita airport jaŋ, a kuwo taata a deeta tek. Wo niŋ tayi miŋ i ye a muta moo bulu siloo kaŋ, wo jamaa le jawuyaata? Drogue container, a jiita ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne. A kuwo fele a deeta yem. Kidi container jiita, a kuwo taata a tenkunta yem, bari i ka ndiŋolu muta siloo kaŋ i niŋ tayi. Niŋ i ye a je i ka i niŋ tayi muta siloo kaŋ, i maŋ dookuwo le soto. Dookuwo ye siyaa, i ye a juubee niŋ i te naa dookuwo la. Gambiyanolu lafita dookuwo la le de. Because n ka a je le saayiŋ, fondinkeelu ka moto kuudulaalu yele siloolu kaŋ. N ka a je le. Hani ɲiŋ betting miŋ i ka taa la betting, dookuwo le maŋ soto ne i ka taa betting na betting stationolu to. Wo le mu karatee ti. Dookuuntaŋyaa le a tinna i ka taa karatee la. Fo ali maŋ wo loŋ? Baluwo be koleyaariŋ. I lafita i ye i la baluwo soto. I lafita i la baluwo stable, i maŋ a stable ndi noo. Kodoo ka soto daamiŋ, i ka i kuŋo tiliŋ wo le to. Kodindiŋo ka soto daamiŋ, hani a maŋ saŋ, i ka i kuŋo tiliŋ wo le to. Wo le ne i be ɲiŋ tayi waafoolu la. I be taa betting stationolu to. I be taa loolu ɲini la. I be kemboolu jani la. So, ɲiŋ ne ye a saabu. So, minnu ka ŋoo moo bee la, wolu fanaŋ ka taa suuɲaaroo la, i be jampi la moolu la, i be moolu la feŋolu taa la. Saayiŋ a ye a tinna, suŋo siyaata bankoo kaŋ, anduŋ luntaŋ suŋo le siyaata ɲiŋ bankoo kaŋ. I ye moo jamaa bee muta, a be a fo la, m bota jana le, m bota jana le, m bota jana le. Luntaŋ suŋo le feŋo siyaata. Mansakundaa be bankoo la feŋo bee waafu la, a be a dii la luntaŋolu la. Niŋ i ye a dii luntaŋolu la, luntaŋolu ka naa i la moolu le samba jee. Ali ɲiŋ OIC siloo juubee. Ɲiŋ OIC siloo, yaa, kontarakoo be Senegal le bulu. Senegalinkoo le siyaata jee Gambiyanoo ti. Gambiyanoo minnu be jee, security le dammaa loŋ Gambiyanoo ti jee, local security. Ite ye wo haaɲi la wo ke la Senegal. I ye kontarakoo dii Gambiyanoo la. A ye moolu bondi Gambia jee, a ye taa a ye jurumu jee, a ye security dammaa ke Senegalee ti. Senegalinkoolu te soŋ na wo la fereŋ, fereŋ, fereŋ. Hani niŋ miŋ maŋ i faŋo batandi, wolu te soŋ na wo la. Bari Gambia le be soŋ na wo la. So, ntolu la bankoo be teŋ ne. Adama te dookuu la, a be bankoo la naamoo tiɲaa la, a diyaata ɲaama, a ka a ke wo le ɲaama. Ali a soŋ ɲaŋ ne temboo miŋ to. Niŋ mansakundaa ka mansakundaa la feŋolu waafu, mansakundaa naata suula dookuwo la, walla a naata suula feŋ doo la, mansakundaa be kontaraakoo dammaa le dii la moolu la puru i ye wo ke, walla mansakundaa be private company le taa la, minnu jii naa i ye wo dookuwo ke mansakundaa ye. Saayiŋ mansakundaa faŋo la jooraŋo miŋ ɲanta wo dookuu la, mansakundaa ye wo le waafu. Niŋ mansakundaa ye Gamcel waafu, saayiŋ mansakundaa la Gamcel waafoo, a ye mansakundaa boyindi le. Ka a fo Gamcel maŋ tara feŋ ke, i be a ke kaŋ ne. Mansakundaa le ɲanta a tinna i ye a ke. Mansakundaa le ɲanta i sembentuyaa la. Mansakundaa le ɲanta i tara la i kooma. I ka dulaa reform le. Wo le naŋ ko Adama Barrow ye mansakundaa reform, a balanta. I ka dulaa reform le. A ye wuli, a ye loo kuu, i suulata miŋ na i ye a ke. I suulata necessary things miŋ be i la i ye a ke. I si a je i ye loo i moo fula siŋo la. Bari ɲiŋ mu communication le ti. A daa jindi baŋ, a daa sooneyandi. Moolu ye muruŋ Gamcel. I si a je i la gateway in and out ye duŋ. Bari no, i pareeta a waafu la le. Wo le naŋ ko Adama niŋ mansakundaa be bankoo diŋolu la feŋo bee waafu la le. Saayiŋ niŋ i ye wo waafu, GSM company minnu bi jaŋ, maybe fo niŋ Qcell keta bankoo diŋo taa ti. Bari m maŋ a miira Comium aniŋ Africell mu bankoo diŋo taa ti. M maŋ wo loŋ. Niŋ wo mu fanaŋ, ali a fo n ɲe. Anduŋ niŋ i ye ɲiŋ waafu, Gamcel waafu, i bi naa NAWEC waafu la le. Because NAWEC nene waafuta le. I bi naa NAWEC waafu la le. NAWEC wo waafuta le faŋ. Because niŋ i ye a loŋ ko i ye NAWEC waafuta le, NAWEC saayiŋ itolu ka kuraŋo taa Senegal le. Kuraŋ ka taa Senegal le. Saayiŋ ɲiŋ maŋ semboo soto wo to. Saayiŋ Gambia la kuraŋo niŋ jiyo miŋ ka supply o dii ntolu la, kuraŋo miŋ ka supply o dii ntolu la jaŋ, wo maŋ nafaa soto koteke. Kuraŋo ka taa Senegal le, n ka Senegal joo Kodibal la. Kodoo miŋ ɲanta tara la Gambia, a ye duŋ Gambia la rankeesoo kono, a ye Gambia dookuu. Saayiŋ wo ka dii Senegal le labanta. So, m be ɲiŋ ne fo kaŋ ali ye puru bankoo diŋolu ye a understand ko mansakundaa ɲanta naa la jooraŋolu le samba la naŋ. Mansakundaa ɲanta compagnie yele la. Mansakundaa ɲanta institution le yele la. Mansakundaa ɲanta masiŋolu le samba la naŋ. Mansakundaa ɲanta skill center wolu le yele la jaŋ. Fondinkee le engage dookuwo ke. Fondinkee le tara wo compagnie to dookuwo la. Mansakundaa ɲanta smart la baake le, a ɲanta focus la le. A ɲanta vision le soto la. A ɲanta feŋolu le create la, moolu ɲanta taa la dookuwo la daameŋ, puru dookuu baloo ye talaa bankoo kaŋ. Because niŋ dookuu baloo maŋ talaa bankoo kaŋ, fondinkeelu miŋ te dookuu la, wo le siyaata. 90% wo bee maŋ tara dookuwo la. Wo le crime o semboo warandi bankoo kaŋ. Bari niŋ mansakundaa maŋ wo ke, fo mansakundaa ka mansakundaa la jooraŋolu minnu fanaŋ tuta jee, a be waafu kaŋ, Gambia ka taa mintoo le? Ali a fo n ɲe, n ka taa miŋ? Saayiŋ feŋ te ntolu bulu. Mansakundaa la loo a nafaa le, mansakundaa ka loo ka feŋolu le ɲini ka naa i samba naŋ ka i londi. Bankoo ye a fansuŋ feŋo soto. Bankoo ye a fansuŋ compagnie soto. Yaya Jammeh nene ye communication o sanjandi. Niŋ a ka taa i niŋ wo PS system le ka taa. Saayiŋ a te luwaasi la koteke. A te luwaasi la koteke. A be luwaasi la, a te luwaasi la. So, bankoo be tiɲaa kaŋ ne. Bari ɲiŋ starta dammaa, ali ye a loŋ ne baŋ? N ka miŋ fo ko, bankoolu be taa kaŋ ɲaato le, Gambia be taa kaŋ kooma le. Nte ka daliiloo soto kuu wo kuu la. All right, Gambia mansakundaa fele, i be Gambia la feŋolu waafu kaŋ ne. Bankoo doolu be miŋ ɲini kaŋ ka a soto, aniŋ bankoo doolu be miŋ ɲini kaŋ ka a install i la bankoo kaŋ, puru banku diŋolu ye dookuwo soto. Siilaa miŋ be siiriŋ i ye talaa, i ye dookuwo soto. Niŋ i ye a je tubaabuduu, Europe, America, Germany, wolu to dulaalu to, n na moolu be dookuwo la. Private department olu bi jee le, bari mansakundaa fanaŋ naa taalu le mu. Miŋ ye a loŋ ko mansakundaa ɲaamammaa, a ye wolu waafu moo kenseŋolu ye. So m be dookuwo la jee daliiloo le kamma, dookuu dulaa le siyaata. Anduŋ moo bika mansakundaa la feŋo cika, i ye a waafu luntaŋo ye, i ye banku diŋo bala a la. Niŋ banku diŋo faŋo ye a saŋ, a ka fasiyaa le. Bari Gambia la material soto feŋolu le be waafu kaŋ. Anduŋ i ka waafu luntaŋolu le ye. Gambia soto feŋolu le la responsibility be dii kaŋ luntaŋolu le la. Wala minnu be marariŋ Gambia feŋolu la, i be marariŋ luntaŋolu le bulu. So, m be ɲiŋ ne fo kaŋ ɲaadii, Gambia la baa be luntaŋolu le bulu. Saayiŋ n maŋ sembe soto wo to, Chinese le bi jee. N semboo talaata wo to baake ɲaadii, n na dooliŋ fayilaa le ka taa dooliŋ fayoo la, n na jala fayilaa le ka taa jala fayoo la. I niŋ Chinese ka duŋ ɲoo la, fo i ka kidoo loo i kaŋ, i ka i la jaloolu bee kuntuŋ kuntuŋ. Saayiŋ Gambia maŋ sembe soto baa to, wo be luntaŋolu le bulu. Saayiŋ ntolu be muruŋ kaŋ kooma le, n na baa maŋ nafaa. Haa, n na baa maŋ nafaa. N na fariɲoo miŋ ka a dookuu, a maŋ nafaa feŋ na. Wo fanaŋ luntaŋolu i ka a bee waafu wo le yaa. Fariɲoo. Saaroo miŋ be jikiriŋ a la, saayiŋ i ye a kontaraakoo dii luntaŋo la Senegal. Wo fanaŋ bota Gambiyanoo bulu le. Senegalinkoolu le be jee dookuwo la. N na security miŋ be n bulu jaŋ, security be luntaŋolu le bulu. N na security fanaŋ maŋ sembe soto jee. N na juluburu, Adama Barrow ye a close, bankoo diŋolu minnu be jee dookuwo la, saayiŋ wolu maŋ tara dookuu la jee. Bankoo la contract baalu, i be luntaŋolu le bulu. Niŋ i naata ke ka Gamcel le fanaŋ waafu, niŋ i ye a waafu, i be a waafu la luntaŋo le yaa. Luntaŋo jii naa, ɲoolu luntaŋo le samba naŋ, i ye mara position o bee la. Lebere siyaa ye n na moolu bula a la. Bankoo moolu be taa kaŋ ɲaato, Gambia be taa kaŋ kooma. Saayiŋ, niŋ a taata, Lambala Sawo, NPP-nkoolu, i ko ŋa miŋ ne ke senelaalu ye West Coast, i be wo le ɲininkaa kaŋ. I ko n na palaasoo, a maŋ nafaa soto. Fine, i ye ɲininkaaroolu ke, m be a jaabi la. Lambala Sawo, nte ŋa maakoyiroo miŋ ke senelaalu la West Coast, Adama Barrow maŋ a ke jee. Lambala Sawo, m be n na diyaamu wo diyaamu, m be moolu le toolu fo la jee, niŋ i ye i ɲininkaa i be a fo la i ye miŋ ke. Lambala Sawo, nte ŋa jambandoo taa le ŋa a dii moolu la jaŋ West Coast jaŋ. N seeta ŋa garden siitoolu, turoolu, ka a janjaŋ musoolu teema. Gardinoolu to taariŋ. Ŋa gardinoolu taa, ŋa i sponsor puru i ye fence. Ŋa borehole saba sponsor, Lambala Sawo, nte. Ok, niŋ i ye a jiibee, siisee buŋo miŋ be marsee kono, niŋ i dunta marsee kono, i ko siisee buŋ baa miŋ tara jee, Lambala Sawo, nte le ŋa a loo marsee kono. Nte le ŋa a loo jee. All right. Biriŋ m be ɲiŋ miŋ bee ke kaŋ, area council bika dalasoo dii nte la puru ŋa ɲiŋ ke. Area council bika dalasi dii n na puru ŋa a ke de. Nte be area council le, ŋa a je ko, m be senelaalu minnu ye jee, i maŋ feŋ soto council i be miŋ dii la i la. Ok? N ko bari, nte be ɲinnu le tooyaa la jaŋ. Woto m maŋ jaŋ nakasi. Niŋ i ye Bakary Tarawale call in America, i ye a ɲininkaa. Bakary Tarawale nene ye n donate le. Ŋa turoo saŋ, ŋa a janjandi musoolu teema. Ate nene ye n donate le, i ye a ɲininkaa a be a fo la i ye. Niŋ i taata Yankuba Dabo ɲininkaa America, a bota Gunjur le. Yankuba the same thing. A ye n donate baake, ate ye katinoolu le kii naŋ, katinoolu. Garden seat-olu, kartoŋ, a ye wolu le kii naŋ. Kartoŋ jamaa faŋo de. Ŋa a talaa West Coast teema. Fo n seeta n murunta kaŋ kotenke ŋa a talaa. N murunta kaŋ kotenke n ka taa gardinoolu le to. Gardinoolu to. N ka i samba wolu le to. Ka taa ka a talaa i teema. Ok? Niŋ i taata Spain, n na boy doo bi jee, wo fanaŋ the same thing. N ka ɲinnu miŋ bee fo i ye, niŋ i tuloo be n na, i lafita diyaamu la, i be a fo la i ye ɲiŋ ka miŋ fo wo lemu tooɲaa ti. Yusufa Caam Brikama, West Coast la chairman o Yusufa Caam, Sukuta, a be Sukuta le, bari niŋ ŋa a je n ko Brikama chairman o, West Coast la regional chairman o la office o Brikama le. Yusufa Caam, i nene garden seats ɲolu ke kartoŋ fula. I ko a ye ko, Honorable Umar Boni lemu farmers la rep ti. Yusufa Caam ye n kumandi, a ye ɲiŋ kartoŋ fuloo bee dii n na. Ŋa ɲiŋ kartoŋ fuloo fanaŋ bee janjandi. Ok, Lambala Sawo, i niŋ NPP-nkoolu. Moo, alifaalu be NPP kono, minnu ka naa n noo kaŋ n na suwo kono, n ka i so turoo la. Palaasi tiyolu bi jee, minnu ko director lemu, i ka n call, miŋ taata fo moo luulu, i ka a fo n ye ko i ka turoo soto, n ka a fo i ye haa, i ka naa n ka turoo tika ka a dii i la. Lambala Sawo, i ye nte ke palaasi wo palaasi to, n ka a noo faa le. Nte ka malu le. I ye a loŋ niŋ moo ka malu, niŋ i ye a bula kuwo la, a ka a ke le, a ɲanta a ke la ɲaameŋ. Anduŋ nte mu foroolu ti. Nte maŋ tapaleyaa loŋ. Nte buka tapaleyaa ke de. Nte maŋ wo noo de. Niŋ n mu tapalee ti, n te tooɲaa fo la noo. N ka loo tooɲaa fo miŋ bee kaŋ, n ka kuwo miŋ bee fo n neŋo la. Niŋ nte mu tapalee moo ti, n te a ɲini la ka a fo. So nte maŋ tapaleyaa noo. Wo bota jee kotenke, musoo le naata ka naa n noo kaŋ, i ko i la gardinoo. N ka kodoo bondi ka a dii i la, n ka taa n ka a bee jiibee. Baabu a ye a kunjee le ɲanta ɲiŋ sii la, n ka a kodoo konti n ka a dii i la. N ka kodoo tika 30,000, 40,000, 50,000, n ka a dii moolu la, n ka a fo i ye ali taa jambandoo saŋ ali la senelaalu ye. Luŋ doo bi jee moo doolu naata n noo kaŋ. I ko n ye jelu le dii n na alikaaloo la. N maŋ taa la i toolu fo la de. Hani, n ko i ye ko alikaaloo ye jelu le dii ali la? I ko haa, alikaaloo, haa, i ye a loŋ, n ko i ye ko no. Alikaaloo niŋ keebaa luulu nte ŋa wolu kumandi. Baawo, niŋ ŋa a laŋ kenema, i si alikaaloo bayi. I si a fo a ye ka UDP-nkoolu le sembentuyaa. I be wo le fo la a ye. Bari n taata, ŋa a niŋ alifaa dantaŋ ne kumandi, n ɲanta miŋ dii la ŋa a dii, n ko a ye ite faŋo le be jambandoo saŋ na, i ye a dii moolu la. Lambala Sawo, nte ka wo le ke. Lafita i ye a loŋ baake. Bari n ka ɲiŋ miŋ bee ke, seedoo be ɲiŋ fanaŋ na le, niŋ n ka taa, n be ɲiŋ dii la, niŋ n ka taa seedoo be a la le. Niŋ n ka taa n niŋ Balanjo Sora ka taa le. Niŋ n ka taa n niŋ Usman Fadera ka taa. Niŋ n ka taa n niŋ Lamin Jasoŋ Kante ka taa le. Lamin Jasoŋ Kante, ate faŋo labanta a samba la le. Biriŋ ŋa a samba, biriŋ a ye n na dookuwo je, a ye a buloo le ke a daa to. Lambala Sawo, i niŋ NPP-nkoolu, n ka n na dookuwo le fo ali ye. Ali ko n ka miŋ ne ke senelaalu ye, n ka wo le fo i ye teŋ. Biriŋ n niŋ Lamin Jasoŋ Kante taata, a ko n ye ko, n ko to n ko a ye naam, a ko n ye i be dookuwo miŋ bee la a semboo warabaata le. A ko n ye bari ɲiŋ nataaloolu miŋ keta, a ye kii Ousainou Darboe ye, i ye a laminate, n ko a ye hani. Ousainou Darboe ye miŋ fo n be wo le la, ka dookuwo ke banku diŋolu ye, woto ka n faŋo tandi Ba Ousainou na, a maŋ nafaa soto. Miŋ important, ka keebaaroo ke doroŋ, Ala be i joo la a la le. Ŋa a jaabi wo le la, n ko a maŋ jari a la faŋ. Hani, bari niŋ n taata Dawda fanaŋ la m bala saawo, i niŋ NPP nkoolu, n taata Dawda, n ka n dantee UDP le tooyaa la, because UDP nkoolu le ka n sponsor puru ŋa senelaalu maakoyi. N lafita i ye ɲiŋ loŋ. UDP nkoolu le ka n sponsor puru ŋa senelaalu maakoyi. So, wo le niŋ n taata Dawda, n taata garden wo garden to, n ka a fo i ye ko UDP nkoolu le ye ɲiŋ saŋ puru ŋa a dii ali la, ali ye ali faŋo maakoyi. N taata Dawda, n ka wo le fo jee, because itelu le ka n sponsor. Hani niŋ ŋa a ɲini n faŋo ye n naata a samba naŋ, UDP, nte mu UDP, UDP le ka a sponsor. Wo le na Lamin Jaasum Kante ko n ɲe ko, n ko to bari ite ɲanta ɲiŋ pijosoolu bee taa la, i ye i laminate, i ye samba Ba Hussein, n ko a ye hani. Nte be ɲiŋ dookuwo le, ɲiŋ mu nte la dookuwo le ti. Woto niŋ n be a ke kaŋ, ŋa maŋ jarajayiri la faŋ, n ɲanta miŋ ke la n be wo le ke kaŋ. Ŋa kodoolu taa ka a dii moolu la ka i la boreholeolu taa ka a adjust. Niŋ i ke kana borehole dookuwo la, jelu le ye dasa, i ye a fo n ɲe ŋa a ɲini ŋa taa ŋa a dii i la. Alkaaloo doolu bi jee, NPP nkoolu, niŋ i taata nte kooma kooma wo le ka saata n ɲe le, because n ka miŋ ke i ye a loŋ ne. I ka a fo i ye le ko ntolu niŋ ɲiŋ buka politique kuwo kacaa. Alkaali doo bi jee, niŋ a ye n tara siiriŋ, niŋ i ka a ye ko NPP nkoolu, a ka a fo i ye le hani, niŋ Dabo bi jaŋ n buka politique kuwo kacaa, n na moo kende baa loŋ. A ka wo le fo i ye. Because miŋ ne mu, a ye n na dookuwo le je. Nte buka politikoo dundi n na dookuwo kono. NPP nkoolu, nte buka politikoo dundi n na dookuwo kono. Politikoo nte buka dundi n na dookuwo kono. Nte be politikoo ke la, n ka a ke, niŋ nte be n na dookuwo ke la, n ka a ke le openly. Bari niŋ n taata fanaŋ n ka n dantee UDP le tooyaa la ko UDP lanki. Anduŋ itolu la ke, i ye a loŋ wo maŋ ɲaŋ na karoo samba la wo to. UDP nkoolu le ka n sponsor UDP tooyaa kaŋ. Bari niŋ n be a dii la, n buka a jiibee fo i be UDP le, fo i te UDP. Fo ɲiŋ saatee kari mu UDP nkoo, fo i maŋ ke UDP nkoo ti, n buka wo jiibee. Wo le na n ko i ye n buka politikoo samba n na dookuwo kono. Bari minnu fanaŋ ye sponsor i too fo, i ye a dii, puru i ye a loŋ ko wolu le be a ke kaŋ. Lambala Sawo ka ɲininkaa le, i ye miŋ ne ke senelaalu ye. So, a be wo le ɲaama Lamin. Nte ka kuu jamaa le ke. Wo le na i taata Dawda, i ka n na toodiyaa dammaa le moyi jee. I ye moo wo moo ye nte loŋ. Lambala Sawo, niŋ a maŋ lafi ka faniyaa fo, a lafita ka tooɲaa fo i ye. Niŋ i ye n faa je, a be a fo la i ye moo kende baa loŋ. A be a fo la i ye moo kende baa, moo fele miŋ beteyaata. A ŋaniyoo maŋ jawuyaa, a la feŋo maŋ ke a la feŋ ti. Anduŋ Lambala Sawo, i niŋ NPP nkoolu, n ka diyaamu ali bee le ye. Nte ka n na motoo le taa ŋa a mala, ŋa fueloo ke a kono, ŋa taa ŋa ɲiŋ bee distribute. Ŋa luŋ doo je Berefet siloo kaŋ, n na motoo siŋo teeta jee. A maŋ spare soto. Ŋa a borundi wo le ɲaama fumanoo kaŋ. N naata n bula motoo kono, n naata Brikama ŋa siwo saŋ. N taata ŋa a fix a bala. N be bo la Fooɲi, saafoo koolaa. Bari ŋa wo jaraboo niŋ wo ŋayiboo bee taa puru ka moolu maakoyi doroŋ. So Lambala Sawo, n be ɲiŋ mu n na dookuwo le ti, n be a ke kaŋ. Ŋa ɲiŋ ke le kabiriŋ kaatoŋ fo kallaaji. N maŋ gaadini baa miŋ sponsor, a ti jee. N maŋ futa noo Brufut le. Brufut n maŋ futa noo jee, because wo ŋa bansiikoolu le siiɲaa fula, puru ŋa naa jee, ŋa taa ŋa distribution ke jee, a ka a tara bisiiriŋ. So, wo ye n kale n maŋ taa noo, bari n na next assignment o niŋ ŋa a soto, n bi taa Brufut le foloo to. Brufut n maŋ futa noo jee. Ŋa ɲiŋ dulaalu bee maa fo Brufut. Sani Mentereng faŋo in general, n maŋ dulaa maa Sani Mentereng kono. Brufut be Sani Mentereng ne kono, n maŋ dulaa maa jee. Haa. So wo ye, niŋ ŋa next assignment o soto, n be a commencer la Sani Mentereng. Bari wo koolaa, dulaa ti jee m maŋ dameŋ maa jaŋ. A dikitee banku ti jee. Labaŋ wo la, kansuloo doolu ka a fo n ɲe ko, i kana n na woodoo taa, i buka a fo n ɲe. N ko yes, n te a fo la ali ye, because area council maŋ nte sponsor puru ka naa ka ɲiŋ samba naŋ jaŋ. Ɲiŋ mu nte faŋo la dookuwo le ti. Niŋ area council ye n sponsor, n bi taa ward wo ward to, n be wo woodoo kansuloo kumandi la le, niŋ ŋa presentation o ke. Bari area council maŋ nte sponsor de. Hani? So, a be teŋ ne, ŋa individual minnu maakoyi wo turoolu to. Ŋa individual minnu maakoyi to, aniŋ ŋa gaadinoolu minnu maakoyi turoolu to, wo te baŋ na. Ka kodoo dii moolu la, ka a fo ali ye taa jaŋ bandoo saŋ. Ntolu ŋa wolu bee le ke jaŋ. I ye a loŋ, niŋ nte be kuu kendoo ke la, n buka n faŋo expose. Nte maŋ interest wo la faŋ. Because nte ŋa a loŋ n be miŋ bee kaŋ, Ala le ka n je. I buka a je, Ala ka a dindi n kaŋ, hani n maŋ a fo. Hani n maŋ a fo, Ala ka a fo. Because miŋ ne mu, Ala ka tooɲaa miŋ loto n bala, Ala ye lannayaa miŋ dii n na, moolu ye laa miŋ ke n na, moolu ka lamoo miŋ ke n na, wo le ka funti n bala. Wo kuu kendoo. So, n lafita ɲiŋ ne tandi la NPP nkoolu la. NPP nkoolu, minnu be Brikama jaŋ, wolu ye nte loŋ ne. N lafita kuu kiliŋ fanaŋ fo la i ye jee. A ko, n faa le faata, ŋa n na dulaa waafi, wo mu nte le ti. Lambala Sawo, miŋ ye wo fo, a faa ye wo mu ate le ti. A faa le faata, a ye a la kenoo waafi. Wo mu nte le ti. I ye a loŋ, moo taa mu ate le ti. I ye a loŋ, moo taa, a maŋ a fo i ye ŋa a suuɲaa le. I ye a loŋ, a maŋ wo fo i ye. Komi niŋ wo le faŋo mu tooɲaa ti, a maŋ a fo i ye ŋa a suuɲaa le. Wo mu nte taa le ti. Moo la feŋ a ye miŋ fo, i ye a loŋ saayiŋ moo la haaju te wo to. So, wo faŋo maŋ ke daliiloo ti, i maŋ ɲaŋ na wo fo la jee. Comme i ye wo fo le, pour ka n kamfandi. I ye wo fo le doroŋ, bari wo nte daliili ti le m bala saa wo. I ye a loŋ, wo naŋ ka le ŋa wo siifaalu tu nuŋ jee, i nafaa te wo la. Bari i ka miŋ ɲininkaa, ŋa i jaabi wo le la. Taa marisee kono, Brikama marisee kono. A fo i ye ko ɲiŋ buŋo miŋ bi jaŋ, ɲiŋ siisee buŋo miŋ bi jaŋ. Jamaa le a loo. Siisee 2000 le be a fo la i ye Boni loŋ. So, nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko, nte la ka kuwo ke karuŋ ko n ka a saataŋ saataŋ, nte maŋ interest wo la Lambala saa wo. Bari n ka a fo i ye, n ka miŋ tandi i la. Lambala, nte barakata baake le. Nte be i yaa le, i yaa. N maŋ dara wadiyaa de. Lamin Ture be Dar Salaam le. A ɲininkaa fo a ye Boni be muntoo le. I ye a loŋ i ko i ye le ko a be luwaasoo la. Hani, nte be i yaa le, n na koridaa kono m be wo le to. Lamin Ture ɲininkaa fo a ye Boni be muntoo le. A be a fo la i ye a be a la koridaa le kono. N lafita ŋa wo fanaŋ fo i ye. So, i ka miŋ bee fo kiliŋ kiliŋ, faniyaa le bi jee, tooɲaa te jee. So, niŋ i be feŋo fo la moo ye, feŋo fo i ye miŋ loŋ. So, n lafita ɲiŋ ne fo la ali ye, ko ɲiŋ ne mu n na dookuwo ti, ŋa ɲiŋ ne ke, anduŋ hani saayiŋ n be a kaŋ ne. Ŋa a soto daa wo daa n ka a ke le. N be Yankuba faŋ call la le. Janniŋ n na ɲiŋ mandate be baŋ na December, pour ŋa a jiibee n be miŋ ne soto la noo koteke. Pour i ye naa wo kii n ye naŋ ŋa taa ŋa musoolu maakoyi koteke. Because n na musu maakoyoo le faŋo semboo warata kee le ti. Musoolu maŋ semboo soto, musoolu wulita le. N ka itolu le maakoyi baake kee le ti. Ka taa ka koloŋo rehabilitate, ka i la koloŋolu sii, ka moolu joo ka taa ka i la koloŋolu sinkuu. Ka kodoolu dii i la ka baabuwayaalu saŋ, ka i la gardenolu fence. So, ɲiŋ bee, n ka a ke miŋ kamma, wo le mu nte la palaasoo miŋ i ye a dii n na area council. Hani niŋ council maŋ kodoo soto ka a dii wo la, nte ɲanta taa la ɲinindiroo la le, ka musoolu maakoyi, ka senelaalu maakoyi. Wo le mu nte la mandate ti, n ɲanta ka wo ke. So, wo le n maŋ simba, ŋa n na effort bee ke, ka a je ko n ɲanta ka a ke. So, Lambala Sawo, n maŋ a miira moo se loo social media, a buka miŋ ke, a ka wo le ke. N maŋ a miira a se wo ke de. Bari moolu tuloo be n na le fanaŋ. Ŋa moolu fanaŋ too fo i ye le. Niŋ i ye ɲiŋ ke, i be a fo la i ye tooɲaa le mu. A ka ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke. N ka balaŋ ne fo, dulaa doolu bi jee niŋ n taata wo to. Because Bakary Tarawale, n nene bi taa distribution la, Bakary Tarawale ko ŋa musu kaari loŋ dulaa kaari le. Because niŋ i taata niŋ a bi jee, i se a try niŋ a ye diyaamu telefonoo to. N ko a ye Bakary, wo te problème ti. Ŋa wo musoo la nomba ɲini fo ŋa a soto, ŋa a call. N ko a ye ɲinaŋ bii n bi naa la ali yaa, ka ali maakoyi feŋo doolu le to. Bari n be lafi la i maabee. Biriŋ a maabeeta, ŋa telefonoo dii a la, a niŋ Bakary Tarawale diyaamuta. So, nte be teŋ ne Lambala Sawo. N lafita ŋa a fo i ye ko nte be wo le ɲaama. Nte mu lannamoo dammaa le ti. Niŋ i maŋ laa nte la faŋo, n ka malu le. Niŋ n dunta kuwo to, ŋa kuu ke jee miŋ maŋ ɲaŋ na ka ke, a ka n malu le. Wo le naa nte buka faniyaa fo noo. So, ɲiŋ ne mu n na yaamaroo ti, ɲiŋ ne mu n keekuwo ti, ɲiŋ ne mu n lonkaŋo ti. Niŋ i ye Sirifo Sonko ɲininkaa, ali la Sirifo Sonko, chairmanoo. A lafita ka tooɲaa fo i ye, a maŋ lafi ka nakaroo ke. A be a fo la i ye moo soobee baa loŋ. A be a fo la i ye a niŋ a la kuwo bee, a soobeeyaata de. A soobeeyaata, anduŋ a ye miŋ fo a ye wo le ke. Sirifo be a fo la i ye ko a ye miŋ fo a ye wo le ke. A be wo le fo la i ye. Nte bota family miŋ kono, moo fuuriŋ nte wo to. Nte bota Daabo Kundaa le, Daabo Kundaa Duuma. Nte bota wo le to. Moo fuuriŋ nte ntolu yaa. I buka moo jiibee ntolu ye i ka a fuuta le. I buka moo jiibee ntolu ye ko toolee le faŋ mu faŋ. A te jee. Ntolu maŋ wo soto. Ntolu la family maŋ moo fuuriŋo soto. Hani moolu ɲininkaa Gunjur, i be a fo i ye Daakundaa Duuma. I be a fo la i ye ko ntolu maŋ moo fuuriŋ loŋ wo le kono. Nte bota wo le to, n bota Gunjur le, Daabo Kundaa Duuma, n bota wo le to. N lafita ŋa wo fo i ye, i ye n na bonsuŋo loŋ, i ye a moyi. A be laariŋ wo le ɲaama, because i maŋ a loŋ, i ka a fo i ye le doroŋ, perere, i be wuri la i faŋo ye. Bari i ka miŋ fo, wo mu nte taa le ti. Moo faa faata, faa la feŋo mu a taa le ti. Wo mu kee le ti, wo mu n taa le ti. So, niŋ wo ke ɲaa wo ɲaama, moo la haaju te wo to. Moo la haaju te wo to. Haa. So, n lafita i ye ɲiŋ ne loŋ, pour i ye a faham ko ɲiŋ ne be laariŋ, a be laariŋ wo le ɲaama. Bari, ali ali hakkiloo tu baake. Saayiŋ ŋa duŋ topikoo kono.